Marga Ulmatari, Sarjana Komunikasi Islam, Putri pasangan Bapak Mardi ini SN dari Muhana Dr. Laila Fitriana MM dengan Buya Serta ST Putra Bapak Haji Burhanuddin dan Ibu Aditiyati. Hadirin sama-sama kita menyaksikan selanjutnya pasangan mempelai dan orang tua cantik dengan tari Garopa. Selamat menyaksikan. tangan nanduo kasusun jari nan sepuluh sambah yosipur manjalani apukuk sambah nan disambahkan iyo bana bakaturan kulit-kulit tabang batali inggot di rantian kayu gadan lah putih mato dek mananti nanti bininglah datang indah dokin tagak di iyo rami dunia paham nan tunggal hari pasamo batando jadi talata putih yang dulu dibawa gopalan tadi asam mulo kato daun iku limpago nan sadunya pakamu sabah manyamak kaduo basojo basi katigo siriak jopinam sabah manyamak dalam adat tali batali bak undang-undang bakato bamulit mana pihak di kami si pangkalan silang dan bapangka karajo nan bapuku madokan sirih nan sacapi pinang dan sagati talata dalam carano baliku batalan sirih sacapi minta dikunya pinang sagati minta dimakan
Allah punya pinang Allah digatuk sanang rasul dalam hati sajur di dalam jiwa sambah tak kuno dirantang panjang ilmu buka namun singkik sakadar bagi sidang pembangkau panimbang pendalu di kualu bagi kampung kami di Bangku sarga hadirin dan pasangan rami pasano orang painan rami di kurang koto gadang ayunlah langkah kapal Minan tandorang Minang barale gadang. Hadirin tabungan yang kadang langkah perlahan namun pasti menebarkan senyum penuh arti bahagia